Gua nir mal kɛ nhiam kɛ nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn video mɛ lɛ däman dan ni Vandy Ranki, ŋäc kɔn Vandy Ranki ɛn wä jɛn artist mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ tämɛ cɛ di̱t mɛ cɛ jɛ kam raar. Kuacɛ lɛ goro dee yɛn ɛ jɛk dee yɛn ɛ support yɛn cuɔ̱ŋ jɛ kɛl kä YouTube dɛ. Bɛ liŋ dɛ bɛ jɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Ko bia jɛ kulɛ jek, kiɛ bia video dɛ mɛ dan ɛ pay kam raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia jɛ kulɛ ŋa̱c kiɛ bia jɛ kulɛ nɛn. Ɛn video mɛ ba jɛ kam raar ci man, cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö dee yɛn kulɛ support kä channel gua̱a̱th dan dee yɛn jek thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä kɛn jɛ jek ɛn ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö jɛn dee jɛ nyuak ni rin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee la rin kɔn tin ba nöŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee yɛn ka jek. Cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ däman dan ni Vandy Ranki, kɛ di̱t mi lar ɛn ɣöö nhɔakä ji̱ nyamɛ. Jɛn a di̱t mi pay release kiɛ pay jɛ kam raar, go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl kɛ jɛn di̱t ɛmɛni. Liŋ dɛ cua jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö bia wä thi̱n, bia jɛ wä liŋ a gua, a di̱t mi gua ɛlɔ̱ŋ, ruacɛ kɛ kui̱ nhökä, jɛn naan go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn bia tekɛ mal ɛnɔnɔ. Bye bye.